Við erum komin í Vallholt, hérna fyrir ofan Reykjadal og hérna ætlum við að prófa að upplifa landið á algjörlega nýjan hátt. Við ætlum að fara á hundasleða og við ætlum að njóta þess alla leið. Þetta víst einstök upplifun en við þurfum bara að prófa. Þetta sannarlega svolítið öðruvísi lífsreynsla. Ég var ekki að spjalla við eitthvað svona ef við værum á vélsleða. Aðeins meiri læti því. En þetta hreint alveg... Þetta raun alveg ótrúlegt. Þetta mjög... Þetta aðeins. Hérna erum við komin í hús eftir alveg yndislegan túr. Fórum hérna 8,5 kilómetr, hérna heiðina, hér fyrir ofan á Vallholt og þetta var gefandi. Þetta var virkilega, virkilega gefandi. Höfum við ekki öll séð myndina Eurovision með Will Ferrell? Það sem að lagið Húsavík kemur fyrir, það sem að Húsavík í aðalhlutverki. Hér á bakum mér, jæja, ding-dong barinn eins og við þekkjum hann. En það sem við ekki margir vita að hér á Húsavík boðið upp á Eurovision ferðir. Það fyrirtæki sem heitir Travel North sem gerir það. Og með þeim farið á alla þessa helstu staði sem fyrir koma í myndinni. Og sagt frá að mikilli ástríðu og mikilli innlifun. Hér á bakfemi sjáum við svolítið að hvalaskoðunar flota þeirra húsvíkinga. En hér byrjar hvalaskoðun í mars og fer svo fullan gang í apríl. En flóin hérna fyrir utan Skjálfandaflói, hann iðar að lífi og alveg sérdeilis vel til þess fallin að skoða hvali. Hérna eru þá margir hvalaskoðunarbátar ef við hugsum út í það að við kæmum líklega öllum íbúum Húsavíkur borð í bát ef við myndum reyna það. Ég veit ekki hvort það hafi verið reynt en ég mæli með því að það verði prófað.